Siapa nang hendak sugih, salah satu faktor penunjangnya adalah bisi bini nang solehah. Jadi pikiran bini itu gesan beribadah aja. Nah ini mulah laki itu sugih. Walaupun bibinian tuh berdiam di rumah, tapi doanya bibinian, kelakuannya si bibinian ini tadi nang maulah lakinya itu para jakian. Makanya bibiniannya bila laki itu tulak begawi tugas pian di pasahapan, laki pian tulak begawi pian sembahyang duha, laki itu sawat-sawat kada-kada sembahyang duha, saurang nang di rumah nang kadada papagawian, saurang nang sembahyang duha. Jangan HP haja nang dipicek, TikTok haja nang ditunggui, karanjang kuning haja nang diisi. Kayak apa laki kada tahu hutang, bini or membuka Shopee terus. Bibinian. Laki itu didukung dengan kelakuan pian yang baik dan dengan doa pian. Jadi laki itu pacang jadi orang sugih. Laki sugih seorang tahu empat sugih. Bila kita hendak sugih, bila kita hendak dunia menyarah menyasah lawan kita, kunci paling utamanya babakti lawan kuitan kita. Bila kita bakti itu dunia pacang disarahkan Allah. Babakti lawan mama, babakti lawan abah, itu dunia akan menyarah lawan kita. Makanya bibinian nang sudah bisi laki, tolong laki pian itu didukung penuh agar inya berbakti dengan mama dan abahnya. Karena melewati insiden babakti lawan mama dan abahnya, berarti dunia itu pacang disarahakan lawan sidin. Nah, sekira kadang maanduh-anduh masalah dunia. Ya opong ini laki kada berduit, nongko ini laki. Coba suruh laki itu bebaktiwan kuitan. Ini kada bang, saurang nama halangi laki. Laki hendak maatari kuitan duit merangot muha. Laki hendak menjenguk umanya merajuk. Kunci sepeda motor dipatak. Sekira laki kada kau tulak, nelpon laki tukang ojek minta atar wadah umanya. Bule ke rumah dikunci lawang. Kayak itulah jadi bini. Itu ngarannya bini nang mahalangi rajaki. Karena kada hendak laki itu sugih berarti. Orang pun hendak laki itu nyaman, masalah rezekinya nyaman, nah dukung salah satu jalannya supaya si laki tadi berbakti penuh dengan mama abahnya. Nawaida ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifadah wal istifadah. والحث على تمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه ثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى قطب هذا الزمن وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي أهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء نخصوا لأهل المعالى شبكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرائض والأقدار وأهل تريم وأهل الزبير جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا نخص في الجاوي وفي بالمبان دار السلام في بلاد البنجر خاصة في كلمة جنوبية عامة جميع مشايخنا معلمين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم في الجنة يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويشعرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi. Bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Sedikit tambahan daripada cerita yang masih berkaitan dengan kitab yang sudah kita tamatkan pada setengah bulan yang telah lalu, yakni di dalam kitab tersebut kita semalam disuruh Tuhan mencari rezeki yang halal sebagai gambaran agar kita bisa membanding kenapa kita disuruh berusaha. Karena diantaranya disebutkan para nabi dan para sahabat pun mereka berusaha. Nabi Adam misalnya, Nabi Adam itu seorang petani, tukang kebun, bercocok tanam Nabi Adam. Dan beliau itulah orang yang pertama kali bercocok tanam di muka bumi. Jadi orang-orang nang bahuma gawian bakabun itu berarti nuruti gawian Nabi Adam. Nah untung tak nang bahuma tu bersyukur pian. Sama gawian lawan Nabi Adam. Nabi Idris seorang penjahit, dan beliau sangat pandai dalam menggunting kain. Jadi orang-orang nang gawiannya menjahit itu dapat keberkahan Nabi Idris. Menggunting kain, harat guntingannya bagus benarnya lah. Nabi Nuh seorang tukang kayu. Bahkan beliau mampu merancang kapal kayu terbesar di dunia dengan izin Allah. Dan beliau juga seorang nelayan. Jadi Nabi Nuh itu gawian sidin batukang. Ubuhan tukang nih nuruti Nabi Nuh. Dan jadi nelayan. Nabi Nuh itu gawian sidin bisa mencari iwak. Entah carinya di sungai atau di laut, itu kebiasaan Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Ibrahim seorang penjual pakaian, baik jenis kain nang dijual sidin ataupun jenis-jenis yang sudah jadi. Nabi Ibrahim berjualan tapi jualan kain. Jualan kain sidin. Nabi Musa itu beliau jadi pegawainya Nabi Syuaib, atau bisa dikatakan karyawan, atau istilah kata lain pembantu boleh juga. Karena Nabi Musa itu menggembalakan ternaknya Nabi Syuaib. Ya di samping sebagai artinya mahar beliau mengawini anaknya Nabi Syuaib. Nabi Harun gawian sidin ahli di bidang teknisi dan pembuatan jam. Nabi Harun itu bahari ahli dalam masalah waktu. Jadi sidin bisa bau ulah kayak jam, bubuhan teknisi nih. Napa-napa nang dirancang sidin itu Nabi Harun itu ahlinya. Nabi Ilyas penenun pakaian. Orang apa nih ngaranna? Menenun. Nah, itu gawian Nabi Ilyas. Nabi Daud tukang besi. Bahkan Nabi Daud itu bisa melamahkan wasi dan kawam maulah baju daripada wasi. Gawian sidin istilah wahin itu apa ya? Tukang pandai, tukang las. Nah, model kayak itu tah. Nabi Zakaria tukang kayu juga. Bisa artinya menjual-jual kayu sidin. Nabi Isa tabib. Nabi Isa ini tabib. Karena zaman itu tuh orang bahaharatan bata tambahan. Nabi Isa paling harap mana nambah orang. Orang buta japai sidin melihat langsung. Orang kena penyakit apa aja ditambahi sidin langsung ampeh. Jadi tabib. Nah, Nabi kita Muhammad baisi usaha menggembala ternak dan sidin ahli perniagaan. Nabi kita tuh ahli bisnis.
Itu Nabi kita. Semua pekerjaan ini tidak mengurangi martabat mereka sebagai para nabi. Lokopang artinya nabi itu bila berjualan turun derajatnya, kada. Bahkan Nabi kita Muhammad tuh rancak sidin ke pasar. Apa ngarannya, bisa masuk pasar. Ada keperluan yang harus ditukar, Nabi tulak seorang ke pasar. Yamshuna fil aswaq, disifatkan Allah dalam Al-Quran. Para nabi itu biasa berjalan di pasar kalau memang ada keperluan di pasar. Bukan berarti artinya kita pahami para nabi itu berdiam di rumah ngatek tasbih aja. Kadang itu kayak kita juga bersosialisasi lawan masyarakat. Saatnya ke pasar, saatnya begawi, dan itu tidak menurunkan derajatnya sebagai nabi. Para sahabat kayak itu juga, mereka berusaha. Abu Bakar penjual pakaian antar kota dan negara. Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf berjualan juga. Umar bin Khattab bisa berusaha jadi maklar. Istilah maklar itu perantara. Ada orang nak nukar apa, Sayyidina Umar sponsornya. Nah, itu perantara. Itu Sayyidina Umar kayak itu sih Den. Walid bin Mughirah, sahabat Nabi juga nih, tukang besi. Ada lagi nang lain-lain. Banyak sahabat Nabi itu rata-rata mereka menjadi ada beisi gawian kayak itu nah. Nah, jadi kita ini ma'asyiral hadirin, jangan sampai keberadaan kita di muka bumi ini hanya berpangku tangan. Diam aja, mengharap rezeki datang sorangan. Jangan. Memang rezeki itu pasti datang kepada kita, tapi kitanya jangan berpangku tangan. Berusahalah sekecil apapun usaha, dan usaha itu sifatnya halal, insya Allah diberikan keberkahan. Ini berkah itu yang paling penting. Berkah itu yang paling penting. Munnya kada berberkah, lapah juga. Ini berkah itu naiyanya tah. Supaya kita lebih nahap dalam masalah keberkahan usaha, dalam masalah keberkahan nang artinya keberkahan itu wajib kita yakini ada. Pernah ada satu cerita dalam kitab Nawadir. Kitab Nawadir itu memuat kitab cerita-cerita yang agak-agak asing lah di telinga kita biasanya. Di situ banyak cerita-cerita yang bagus-bagus. Di situ diceritakan Uwais Al-Yamani, beliau bercerita. Ini masalah keberkahan tadilah. Kalau kita dapat keberkahan itu berarti dapat kekayaan yang sesungguhnya. Biar duit itu sedikit tapi berberkat, sugih pian. Biar duitnya banyak, mun kada berberkat, kada sugih. Nah, maka di sini diceritakan kayak apa keberkahan itu menjadi kekayaan yang sesungguhnya. Dahulu ada seorang ayah yang mengalami sakit keras. Dia memiliki 4 orang anak. Beliau ini memiliki 4 orang anak. Singkat cerita, beliau itu kemudian dipelihara oleh salah satu anaknya. Dari 4 orang anak tadi, cuma 1 yang sanggup memelihara abahnya. Dari 4 orang anak, cuma 1 nang sanggup maharagu abahnya rahatan garing. Han banyaknya bisi anak seikong jangan sanggup. Makanya jerulun rajin, 1 orang tua masih sanggup merawat 10 anaknya. Tapi 10 anak belum tentu bisa merawat 1 orang tuanya. Nah, seperti kisah ini nih. 4 sidin bisi anak, saikong haja nang sanggup nang ikhlas maharagu sidin ketika sidin garing. Jadi si anak ini tadi merawat, menanggung ayahnya sampai meninggal dunia. Ketika dia tidur,
si anak nang maharagu abahnya nih tadi, ketika inya guring, ia bermimpi ada seorang berkata padanya. Dalam mimpi tadi ada orang bepandirwan inya, datanglah ke tempat fulan bin fulan dan ambillah di sana uang 100 dirham, tetapi tidak ada keberkahan di dalamnya. Inya ini bermimpi ketika inya maharago abahnya sampai artinya meninggal dunia, inya maharago kayak-kayaknya ini rezeki nampacang datang barakat maharago abah tadi. Ambil jenjar duit wadah si ano 100 dirham, tapi duit 100 dirham ini kada beberkat. Ambil tapi kada beberkat. Oke, itu putingnya. Pagi harinya ia menceritakan mimpi itu pada istrinya. Maka si istri menyuruhnya untuk mengambil uang tersebut, tetapi suaminya tidak mau. Bini juga penjahatnya lah. Ambil jenyam bini, nyaman berduit. Kada jenya laki. Amunnya aku ambil, tapi kada beberkat dusah gin. Aku na ianya berkat biar 100 dirham, kada beberkat parai. Dah aku ambil, ujarnya laki. Malam berikutnya ia bermimpi lagi seperti sebelumnya. Dalam mimpi itu ia diberitahu, pergilah ke tempat fulan bin fulan, ambillah di sana uang 10 dinar, tetapi tidak ada keberkahan di dalamnya. Dirham lawan dinar itu jauh berbeda lah. 1 dinar itu pian ukurannya kurang lebih 4 gram saparapat emas. Ini 10 dinar berapa am? Amun sadinar 4 gram aja berarti 40 gram berarti lah. Ini 4 gram saparapat 1 dinar tak? Ya anggaplah duitnya 50 jutaan lebih. Wah ini nih. Ambil jen duit 50 jutaan lebih wadah haji si ano. Tapi 50 juta itu kada beberkat. Ambil jar dalam mimpi tadi. Paginya ia pun bermusyawarah dengan istrinya tentang mimpinya itu. Istrinya menyuruh agar mengambil uang tersebut. Nyuruh pulang nyembini. Banyak tapi kada beberkat, menyuruh pulang nyembini ini ambil nih. Tetapi kali ini pun suaminya tidak mau. Jarnya laki kada, biar artinya 50 juta. Aku kada mau ambil. Karena itu duit kada beberkat. Pada malam yang ketiga, ia pun bermimpi lagi seperti sebelumnya. Dalam mimpi ia diberitahu, pergilah ke tempat si fulan, ambillah di sana uang 1 dirham. Dikitnya, tetapi terdapat keberkahan di dalamnya. Malam pertama tak mimpi disuruh mengambil duit 100 dirham, tapi kada berberkat, kada hendak hanya mengambil. Malam kedua tak mimpi disuruh mengambil 10 dinar, tapi kada berberkat, kada hendak hanya mengambil. Malam ketiga 1 dirham, dikit banget. Ya 1 dirham tuh paling gancang 75.000 duit kita sini. 75.000, tadi 50 juta. Dakon diambil, kada beberkat. Tapi nijarnya 1 dirham, ambil di rumah si ano, duit itu beberkat benar. Nah, keesokan harinya ia pun pergi ke tempat tersebut dan mengambil uang 1 dirham. Jaka bapadahwan bini itu berhimat ditumpalak bini. Serbungol jadi si laki nang kaine. Semalam 50 juta ditolak. Nang ini bebaya 1 dirham 75.000 itu diambil. Ya ambisi laki kada pintar. Itu temen bini penjahat tuh itu tak. Cuma laki ini ngaran tahu duitnya sedikit langsung tulak, kada usah bermusyawarahan lagi. Ini ambil aja sudah. Mun bermusyawarah awak nanti tumpalak bini. Tahu akal bini nang itu sudah. 2 hari deh yo bapadah jawabannya nyuruh ambil terus karena nilainya banyak. Menang sedikit ngene bapadah nyata karena tumpalak. Akhirnya ia pun mengambil uang tersebut 1 dirham tadi, tapi beberkat kan.
Ketika ia hendak pulang, ia bertemu dengan penjual ikan yang membawa 2 ekor ikan. Bertamu orang berjualan iwak, orang ini bawa iwak 2 ikung. Ia bertanya pada penjual ikan tersebut, dengan harga berapa kamu jual ikan itu? Ujar tukang jual iwak, 1 dirham. Saya jual 2 ekor ikan itu 1 dirham. Jawab si penjual itu tadi, maka ia pun membeli kedua ikan tersebut lalu membawanya pulang ke rumahnya. Duit 1 dirham nang beberkat tadi ditukarakan ke iwak 2 ikung. Bawa boleh ke rumah. Itu dalam hati saku sidin bepandira paling di mamai bini sako aku nek iwak 2 ikung gesen napa awak ni susah nih maharago abah nang sakit keras nih. Ketika sampai di rumah, ia membelah ikan itu, kan hendak memakan iwak nih, dibelah lah parut iwak tadi. Ternyata di dalam perut kedua ikan tersebut terdapat mutiara yang sangat mahal. Sekalinya dalam parut iwak itu ada mutiara. Kemudian ia membawa salah satu ikan yang berisi mutiara tersebut kepada raja. Jarnya nih mun mutiara nih beku jual wadah raja atar ke wadah Prabowo nih. Nah, supaya artinya jadi duit nih. Ketika ia memberikan uang tersebut, sang raja membayarnya dengan harga yang sangat tinggi. Wah, dasar mahal. Mutiaranya tuh mutiara berkualitas. Sang raja berkata, mutiara ini kurang begitu indah jika tanpa pasangannya. Raja ini tahu mutiara ini kayaknya 2 laki bini model berpasangan. Jaraja mun sebuting ja aku nukari kada bagus ngene pasangannya adalah Jesiden. Karena itu bawalah mutiara yang satunya lagi, pasti aku akan membayarnya dengan harga yang sama. Jaraja bawa ke sini mun sebuting jam mutiara nih kada pas inya berdua nenek mutiara nih orang paham di mutiara leh. Jadi sapasang ibarat jamrud lawan yakut tuh harus sapasangnya model kayak itu tah. Maka orang itu pun mengambilnya, maka berdua iwak nih mutiaranya nih dalam parut nih dasar sebiji model kayak sapasang kayak itu nah. Maka orang itu pun mengambilnya lalu diberikan pada raja, dan sebagai imbalannya sang raja membayarnya sesuai harga yang dijanjikannya. Maka bertambah banyaklah harta orang itu, itulah keberkahan yang diperolehnya karena ia telah merawat sang ayah dengan tanpa pamrih. Nah, ini contoh kisah keberkahan. Sedikit tapi berberkat, banyak ada? Banyak. Berusaha tapi modalnya nyata-nyata halal. Duitnya itu pacang beberkat, biar sedikit pacang beganal tak. Ada ini kadang yang dimodalkan duit buntut, bermodal duit nguncang dado, parai ada beberkat nih toh, ujung-ujungnya habis kena. Nah itu contoh keberkahan. Bayangkan 1 dirham aja, 1 dirham ditukarakan ke iwak, tapi di dalam iwak tadi terdapat 2 mutiara yang berpasangan. Seikong-seikong teh iwak tuh membawa syuting lah, dijualnya wadah raja, raja mun sebutingannya kada pas nenek, harus keduanya. Akhirnya inya jadi orang sugih. Nah, itu contoh nyata keberkahan. Jadi biar artinya berduit ala kadarnya tapi berberkat, itu lebih nyaman daripada artinya berduit banyak tapi kada berberkat. Nah, ianya kita tuh mencari berkat. Nah, pada kajian kita yang telah lalu kita banyak membahas mengenai cara-cara agar mendapatkan kekayaan. Cara-cara agar kita mendapatkan kekayaan. Salah satu cara supaya kita itu bisa sugih, bahkan sugihnya itu insya Allah seumur hidup, yaitu kita harus berisi bini nang solehah. Bini nang solehah itu pemanggil rajaki. Ada kisahnya itu.
Kembali kisah itu dalam kitab Nawadir diceritakan. Pada zaman dahulu hiduplah seorang lelaki soleh dari golongan kaum Bani Israel. Ia memiliki seorang istri yang solehah. Di saat bersamaan Allah memberikan wahyu kepada seorang nabi dari golongan Bani Israel pada saat itu. Israel itu banyak bisi nabi. Paling banyak nabi di Bani Israel andakannya. Tapi paling banyak dibunuh oleh bubuhan Bani Israel. Ini mulai bahari macal buhannya tak. Sampai wahine. Katakanlah pada lelaki soleh tersebut bahwa aku akan menjadikan separuh dari usianya dalam keadaan kaya dan separuh usianya dalam keadaan miskin. Seandainya ia memilih kaya di usia muda, niscaya akan menjadi miskin di usia tua. Namun seandainya ia memilih miskin di usia muda, niscaya aku akan menjadikannya kaya di usia tua. Pilihannya antara dua. Wahai Nabi, padahkan lawan si pemuda saleh, pilih antara dua. Hendak sugih lagi anom kah, miskin bila tuha? Atau miskin lagi anom, sugih waktu tuha kaidah? Pilih salah satu. Setelah menerima wahyu tersebut, Nabi yang dimaksud segera menyampaikan kabar itu pada lelaki yang saleh. Mendapat kabar tersebut, lelaki itu menghampiri istrinya dan menceritakan apa yang baru saja ia terima. Ujarnya laki nih, apa pendapatmu tentang hal ini wahai istriku? Yang jinya laki, napa pendapat pian? Ini Nabi nambawakan wahyu. Kita nih hendak sugih lagi anom kah tapi sakit ka tuha? Atau sakit di anom nyaman di tuha? Pilih salah satu. Kadada pilihannya sugih anom sugih tuha, dada. Jakanya ada itu ayeuna dipilih. Kadada bang pilihannya salah satu. Batakon lawan bini bermusyawarah neh, han baiknya laki leh. Baiknya laki bermusyawarah wan bini. Ujarnya bini menjawab, apapun yang terbaik gasan pian, apapun yang terbaik untukmu wahai suamiku. Bahasa kita kayak ini nah, tasarah pian haja gin, ulun mau umpati pian haja. Bila pian memilih sugih di waktu anom, sakit di waktu tuha, ulun tetap setia lawan pian. Bila pian memilih lagi anom sakit di tuha kaina nyaman, ulun pun tetap setia menemani pian. Solehah kada? Solehah nang kayak ini nih. Kadang artinya bila laki berduitmu sayang bener. Sudah laki kada berduit, guring 5 lapis salawar. Itu kada solehah ngaran yang tak wayah-wayahan. Jadi ujarnya laki nih, aku berpendapat, ujarnya laki, lebih baik memilih miskin di masa muda, sehingga aku masih mampu untuk bersabar dan beribadah pada Tuhanku. Dan ketika aku menginjak usia senja, aku memiliki segala hal yang menjadi kebutuhanku, ujar laki nih, sehingga aku akan mampu melaksanakan ketaatan dan ibadah kepada Allah dengan tenang. Itu jawaban laki. Mun aku umanya baik memilih sakit di waktu anom, nyaman di waktu tuha. Tanya nyaman berpikir sedikit, mun awak anom nih susah, nyaman aja kemana-mana berusaha berkujuk ke situ kamari, awak masih anom. Jadi mun tuha kena tinggal menikmati aja lagi. Itu pandangannya laki. Nyaman aku beribadah betunggal di tuha kena, ujarnya laki. Lalu nyambini bapandir, wahai suamiku, ketika engkau memilih miskin di usia muda, maka engkau akan kesulitan untuk beribadah kepada Allah. Karena dalam keadaan itu kita akan tersibukkan dengan mencari dunia, sehingga tidak akan memiliki kesempatan untuk berbuat kebaikan, bahkan untuk bersedekah sekalipun. Nyambini bari masukan nih pulang nih. Kayak apa yo yang jar? Amunnya lagi anom nih susah, lapah juga kita hendak bersedekah. Susah pang. Lapah juga beribadah. Jangan-jangan waktu kita habis kesan bacari dunia aja. Kada sawat beribadat, nyambini nih bari bayangan kayak itu pulang. Berarti risikonya mun memilih nang kayak itu
miskin lah di waktu tuha kaina bahasanya tah. Jarnya laki, benar apa yang engkau katakan wahai istriku, aku akan memilih sesuai pendapatmu. Artinya kada apa-apa miskin di waktu tuha, wayah ini kita beribadah banyak-banyak, bersedekah banyak-banyak, gasan kaina simpanan kita di waktu tuha. Artinya nih mulai wah ini nih beribadah. Ternyata selang beberapa saat Allah kembali memberikan wahyu kepada Nabi tersebut. Ujar Allah Ta'ala memadahi Nabi itu, katakan pada lelaki saleh dan istrinya, apabila kalian mendahulukan taat kepadaku dan mengerahkan kemampuan kalian hanya untuk beribadah kepadaku serta meluruskan niat untuk berbuat kebaikan, niscaya akan kujadikan seluruh usia kalian dalam keadaan kaya. Tetaplah taat kepadaku, bersedekahlah dengan apa yang kalian kehendaki, niscaya kalian akan beruntung di dunia dan di akhirat. Akhirnya nang berdua ini tadi disugihakan mulai anom sampai tuha. Kenapa? Padahal pilihannya kan tadi bila sugih anom miskin tuha, bila miskin anom sugih tuha. Ternyata nang berdua ini bapandir napa? Tidak membahas masalah kesugihan secara macam itu, kada membahas itu. Nang dipikirakannya, amun kita nih susah kayak apa berbuat baik. Nang dipikirakannya, munnya kita nih susah kayak apa ya bersedekah. Pikirannya tuh hendak berbuat baik aja. Akhirnya Allah Ta'ala memberikan kabar gembira berikutnya. Sudah mun ikam nih artinya niat mendahulukan kebaikan, ikam dua laki bini sama-sama pada baik, mun ka itu kusugihakan haja sudah mulai anom sampai tuha. Akhirnya mereka pun sugih mulai anom sampai tuha. Nah, diambil dari cerita itu bahwa siapa nang hendak sugih, salah satu faktor penunjangnya adalah bisi bini nang solehah. Jadi pikiran bini itu kesan beribadah aja. Nah ini mulah laki itu sugih. Walaupun bibinian tuh berdiam inya di rumah, tapi doanya bibinian, kelakuannya si bibinian ini tadi nang maulah lakinya itu para jakian. Makanya bibiniannya bila laki itu tulak begawi tugas pian di pasahapan, laki pian tulak begawi pian sembahyang duha. Laki itu sawat-sawat kada-kada sembahyang duha. Saurang nang di rumah nang kada ada papagawian, saurang nang sembahyang duha. Jangan HP haja nang dipicek, TikTok haja nang ditunggui, karanjang kuning haja nang diisi. Kayak apa laki kada tahu hutang, bini or membuka Shopee hataros. Bibinian. Laki itu didukung dengan kelakuan pian yang baik dan dengan doa pian. Jadi laki itu pacang jadi orang sugih. Laki sugih seorang tahu empat sugih. Nah makanya penting bisi bini nang salehah ni penting benar. Lalu dipapadahi ya sambil artinya nang bini kita padahi ya artinya ikam yang sembahyang 5 waktu jangan ditinggal, berduha. Ikam amalan-amalan napa nanggesan pemurah rajaki, ikam baca, ikam doanya, aku usahanya. Nah kayak itu lalu jadinya usaha dan doa. Laki nang berjuang, lalu judulnya perjuangan dan doa. Nah kayak itu orang. Jadi banyak pian kisah-kisah mengenai orang-orang yang menjadi kaya dadakan. Jadi sugih baka kajutan, ada juga yang sugih artinya berkat kelakuan, macam-macam tuh banyak kisahnya. Ada juga kisah yang dikisahkan dalam Al-Quran mun hendak diberi judul, istilahnya mun hendak diberi judul, jika kau berbakti pada orang tuamu maka dunia akan menyerah kepadamu. Itu tuh hendak diberi judul kisahnya kayak itu. Jika kau berbakti kepada orang tuamu, maka dunia menyerah kepadamu. Itu ada di Quran ceritanya. Ceritanya itu dalam surah Al-Baqarah. Ceritanya itu dalam surah Al-Baqarah. Ada seorang laki-laki. Laki-laki ini memang sugih bahari. Seorang laki-laki kaya dari Bani Israel.
ia mempunyai saudara sepupu, berarti anak oleh paman. Ya lah, sepupu sakali nih. Si orang sugih ini baisi sepupu yang fakir dan tidak memiliki ahli waris selain saudara sepupunya itu. Orang ini sugih tapi kada ada bisi ahli waris. Anak kada ada, bini tidak ada lagi, siapa-siapa kada ada lagi, kecuali sepupunya yang ini hanang ada. Cuma sepupu ini miskin orangnya. Setelah sekian lama sepupu menunggu kematian lelaki kaya itu. Nasib aja bang lah bisi sepupu penjahat nang kayak nenek. Sepupu juga penjahatnya. Hendak mawaris nang harta nang sugih nih, mawaris harta sepupu nih. Jangannya mati ini aja nyaman banget, aku nih sugih udah aja. Akalnya nih. Setelah sekian lama menunggu kematian lelaki kaya itu, ia pun tak sabar dan kemudian membunuhnya. Ajarnya supaya lakas aku sugih nih, baik mati sepupu nih ranai. Nah, ini bisa nih dipilih makan nih, diolah pilih. Imbah dibunuh lalaki nasugih tadi, ia lalu membawa mayatnya ke desa tetangga di desa Subalah dibawanya dan membuangnya di suatu tempat. Si pembunuh itu kemudian menuntut penduduk desa atas kematian saudaranya dan mengadukan permasalahan tersebut kepada Nabi Musa. Imbah membunuh, buang ke kampung tetangga. Ternyata orang kampung ini mausut kasus itu. Nang diperkirakan praduganya nih, nang didugakan dintah. Diduga membunuh ini nyata sepupunya ini. Nang kehandakan sugih nih. Nyata ini dah pelakunya. Lalu mereka mengadukan permasalahan ini kepada Nabi Musa alaihissalam. Maka penduduk desa itu memohon kepada Nabi Musa agar berdoa kepada Allah supaya menjelaskan siapa pembunuhnya. Orang sugih ini tiba-tiba mati, siapa pelaku pembunuhnya nih? Maka setelah berkomunikasi dengan Allah, Nabi Musa alaihissalam pun memerintahkan mereka untuk menyembelih seekor sapi. Sesungguhnya Allah menyuruh kalian menyembelih seekor sapi betina, suruh Nabi Musa. Kemudian mereka ini mencela. Biasa Bani Israel, orang tuh mun Tuhan nyuruh nyembelih sapi, cari sapi sembelih ranai. Tapi biasalah Bani Israel tuh mucil, macal orangnya. Mereka mencela. Apakah kamu hendak menjadikan kami sebagai ejekan? Artinya engkau menjadikan kami jadi bahan tertawaan. Padahal kami memintamu untuk mengungkap kasus siapa pelaku pembunuhan. Engkau malah menyuruh kami menyembelih sapi betina. Apa hubungannya? Jaka dicari ipang. Takutnya Allah Ta'ala siapa yang membunuh. Minta jawaban langsung. Tapi kada aja Tuhan sembelih sapi. Sembelih sapi aja Tuhan. Nabi Musa pun menjawab, aku berlindung kepada Allah agar tidak menjadi salah seorang dari orang-orang yang jahil, orang-orang yang mengejek kaum mukminin. Setelah orang-orang mengetahui bahwa perintah menyembelih sapi adalah perintah Allah, mereka meminta Nabi Musa bersujud untuk menyebutkan sifat-sifat sapi nang dimaksud. Betakun pulang. Coba aja kak, sembelih sapi betina aja Tuhan. Sembelih ranayam. Bani Israel itu memang katuju mempersulit masalah. Inya seorang mempersulit. Iyalah Nabi Musa ini perintah Tuhan. Ya Nabi Musa. Tadi sapinya sapi bini lo koleh aja. Ya Nabi Musa. Kayak apa pang sapi bini itu ciri-cirinya? Betakon pulang. Coba jangan betakon, sembelih ranai. Ini betakon. Akhirnya diberikanlah jawaban yang cukup sulit. Ketika mereka itu betakon, akhirnya mereka itu disuruh apa?
menyembelih sapi nang kuning-kuning amas nang nyaman dilihat. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Apa jar warnanya aja? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'ul launuha tasurrun nadhirin. Buhannya bang cerewet betakon. Pas dijawab, cari sapi bini nang kuning, kuning pina nang kaya amas-amas. Kawa bila dipandang sapi itu nyaman bener dipandang. Cari di mana cari sapi nang kayak itu warnanya? Di anjir nih ada tahbe cari. Ada nang pina coklat, ada nang pina kuningnya tuh habong-habong, ada nang hirang sapi, ada nang putih, ada nang bakunat, ada nang bapanau. Nang apakah? Ngalih cari nang sapi nang kayak itu tah. Nah ternyata di balik peristiwa ini ada hikmah besar yang terungkap dalam kisah tersebut. Yang judul di atas tadi, kisahnya nih akan masuk di sini. Jika berbakti kepada orang tua, maka dunia akan menyerah. Jika berbakti kepada orang tuamu, dunia akan menyerah kepadamu. Jadi kisahnya tuh kayak itu. Dahulu ada seorang pria saleh dari kalangan Bani Israel. Ia mempunyai seorang anak yang masih kecil dan seekor sapi. Kisahnya tuh kayak itu tah. Anak halus lawan seekor sapi. Orang soleh ini berisi. Suatu hari ia membawa sapi itu ke sebuah semak belukar. Dibawa ke padang tagah leh. Lalu berdoa, ya Allah, hamba titipkan sapi ini kepadamu untuk anak hamba sampai dia tumbuh dewasa. Lelaki itu pun kemudian meninggal dunia dan sapi tersebut tinggal di hutan selama beberapa tahun. Abahnya ini kan soleh orangnya, bisi anak masih halus dan berisi sapi. Sapi inilah nang memiliki warna spesial nang disebut dikehendaki oleh Allah, nang menyuruh Nabi Musa tadi mencari Edah. Tapi sapi ini ketika abahnya malalahakan, abahnya nih kayaknya tahu pada pacang mati, lalu berdoa, ya Allah, sapi ini ulun titipkan lawan pian, ulun titipkan lawan pian. Sampai kemudian si lelaki itu meninggal dunia. Sapi itu berdiam di hutan. Sapi itu selalu menghindar dari orang yang melihatnya. Bila ada orang melihat lawan sapi itu di hutan, buka. Kadang mau berparak wan manusia, sapi ini tadi. Bila ada orang mau marake, maka sapinya harat loh warnanya, pasti banyak nang ketujuh. Tasurrun nadhirin tadi. Nang mancangangi pasti himong bila melihat sapi itu. Tasurrun nadhirin. Nang melihat pasti himong. Bila ada orang hendak memaraki, buka sapi tadi. Seiring berjalannya waktu, anaknya yang masih kecil itu pun tumbuh dewasa. Anak si soleh ini tadi. Ia selalu berbakti kepada ibunya. Si anak ini berbakti kepada mamanya. Kan abahnya meninggal sudah. Abahnya meninggal. Anak yang soleh ini membagi malam menjadi 3. Sepertiga untuk sholat, sepertiga untuk tidur, sepertiga untuk menemani ibunya. Jadi malam itu bila inya malam, waktunya dibaginya 3. Sepertiga mengawani mama, sepertiga gasan guring, sepertiga gasan beribadah. Soleh benar lah anaknya nih soleh benar. Saat pagi tiba, ia mencari kayu bakar dan menjualnya ke pasar. Gawiannya nih mencari kayu lalu dijual. Kemudian sepertiga uang hasil jualannya ia sedekahkan kepada orang lain. Solehnya. Sepertiga untuk membeli makanan dan sepertiga lagi diserahkan kepada ibunya. Maka itunya lah. Jadi jika bisi duit tuh lah, dapat sehari berjualan 300.000 berhujung 100.000 disedekahkan,
100.000 gasan nukar makanan, 100.000 lagi gasan diunjuk lawan mama. Itu si anak nih tadi, saleh benar orangnya. Pada suatu hari si ibu berkata kepada anaknya, sebenarnya ayahmu meninggalkan warisan seekor sapi untukmu, wahai anakku. Sapi itu ia titipkan kepada Allah di sebuah hutan. Pergilah dan panggillah sapi itu dengan menyebut nama Tuhan Ibrahim, Ismail dan Ishak, agar ia mengembalikan sapi itu kepadamu. Ciri-ciri sapi itu adalah bila engkau melihatnya seolah-olah tubuhnya mengeluarkan cahaya kuning keemasan laksana cahaya matahari, karena keelokan dan kebeningan cahayanya. Anak ini pun kemudian pergi ke hutan karena disuruh oleh mamanya. Ia melihat sapi itu sedang makan rumput. Anak itu memanggilnya, wallahi, demi Allah, Rabbu Ibrahim wa Ismail wa Ishak wa Ya'qub, demi Allah Tuhannya Ibrahim, Ismail, Ishak, Ya'qub, agar engkau datang kepadaku, wahai sapi. Datang lawan aku, jarnya. Maka sapi itu pun berjalan mendekat hingga ke hadapan anak tersebut. Nya bila melihat orang buka, tapi ngaran ini ampunnya, ampun abahnya tadi. Sapi itu gini pasane, mun anak kokina datang, bilanya mahiau, tunti cara passwordnya mahiau sapi tadi memanggilnya dengan nama Allah. Kemudian sang sapi pun mendekat kepadanya. Kemudian sang anak memegang lehernya dan menggiringnya. Dengan izin Allah, sapi itu bisa bicara. Sapi ini bukan der. Dengan bahasa nang kawa dipahamnya. Itu tah. Wahai anak muda, aja sapi. Wahai anak muda yang berbakti kepada kedua orang tua, naiklah ke punggungku. Suruh sapi naik. Itu akan lebih memudahkanmu. Si pemuda tadi menjawab, ibuku tidak menyuruhku demikian, tetapi ibuku berkata, peganglah lehernya. Dada umaku nyuruh naik ke awak ikam, umaku nyuruh pingkuti pohon gulumu, lalu ku tarik. Dada umaku nyuruh naik ke awakmu, napa kau nyuruh aku? Ujar kakak anak tadi. Mangaran orang Pak Asian wan kuitan yo, coba jaga kita toh. Lu capek sampai naik gen, laju pada motor meluncat. Disiden kada umako kada de nyuruh naik ikam, umako nyuruh tangkap pohon gulumu, lalu ditarik, kesan berjalan bersamaan. Sapi itu berkata, demi Allah, jika engkau menaiki diriku, niscaya engkau tidak akan mampu melakukan hal itu untuk selamanya. Wah, sapi juga. Jakanya ikam nih naik ke awak kok, seumuran ikam kada kau membawa aku nek. Jar sapi. Oleh karena itu terus berjalanlah ja sapi. Jalan ja ikam. Tarik ja aku nek. Dosah dinaiki, tarik aja. Sebab Allah akan mengabulkan semua keinginanmu. Jika kau perintahkan bukit itu ikut bersamamu, maka pasti bukit itu akan melakukannya. Jar sapi nih. Ikam ni saking babaktinya wan kuitan, gunung tuh ikam tunjuk suruh meringi ikam, gunung berjalan meringi ikam. Saking ikam ni baktinya wan kuitan. Ia akan terlepas dari tanah jarnya dan ikut berjalan denganmu. Semua itu karena baktimu kepada ibumu. Si pemuda berjalan menggiring sapi itu hingga ke depan ibunya. Berjalan mairit sapi tadi sampai ke hadapan Uma. Sang ibu berkata, engkau anak yang fakir, tidak memiliki harta benda, sangat berat bagimu yang harus mencari kayu di siang hari, menghabiskan malam hari untuk sholat. Pergilah ke pasar, jamamanya nih, jual sapi ini. Si anak bertanya, ma, dengan harga berapa aku menjualnya? Hendak jualnya betakon wan Uma, coba jaga kita tak bisa mah anggar sorangan. Jadi sang ibu berkata,
3 dinar. Cukup 3 dinar. Jangannya kita nih ya sekitar 12 jutaan lebih lah. Cukup. Jangan menjualnya tanpa persetujuanku, ujar mamanya. Jangan menjual sapi ini tanpa persetujuanku. Kemudian pemuda itu pergi ke pasar untuk menjual sapinya. Lalu Allah mengutus malaikat yang menyamar menjadi manusia untuk memperlihatkan kekuasaannya dan menguji seberapa besar bakti pemuda itu kepada ibunya. Sang malaikat berkata, anak muda, dengan harga berapa kau jual sapi ini? 3 dinar, tuan. Tapi aku mensyaratkan keridhaan dari ibuku. Sang malaikat berkata, aku akan membayarmu 6 dinar, 2 kali lipat nih. Jar malaikat nang menyamar jadi manusia tuh deh, mentes bener ya entah. Tetapi kamu jangan minta izin dengan ibumu. 6 dinar ku bayari, tapi kamu jangan bepadahon umumu. Jar malaikat nih. Si pemuda itu berkata, seandainya kau bayar dengan emas seberat sapi ini, aku tidak akan menjualnya kecuali dengan keridhaan ibuku. Jar si lelaki tadi, ikam jangankan 6 dinar, Pak Haji, pian jangankan 6 dinar, artinya pian timbang sapi ini berapa beratnya, sapi kol misalnya, pian bayari pakai emas sapi kol, mun umaku kada setuju, kada ku jual. Ayo pian, mun kita tuh, ayo mai, hakune mai sudah, jangan kita kayak itu tuh. Pokoknya kada aja, bila mamaku ridho hanya aku jual, bila jar mama kada tuh bang. Kemudian si pemuda itu kembali kepada ibunya dan memberitahukan tawaran harga tadi. Si ibu berkata, kembalilah pada orang itu dan jual dengan harga 6 dinar dengan persetujuanku. Aku setuju aja jawabannya. Si pemuda tadi kembali ke pasar dan menemui orang yang akan membeli itu. Malaikat namanya nyamar tadi. Engkau sudah minta persetujuan ibumu? Jar si malaikat namanya nyamar tadi. Jar pemuda, ibuku menyuruhku untuk tidak menjualnya kurang dari 6 dinar dengan syarat persetujuan darinya. Jar malaikat, aku akan memberimu 12 dinar. 12 dinar pulang? 12 dinar. Aku akan memberimu 12 dinar. Si pemuda tadi menolak dan kembali kepada ibunya memberitahukan tawaran itu. Si ibu berkata, ujar si ibu tadi, orang yang datang kepadamu itu, wahai anakku, adalah malaikat yang menyamar jadi manusia untuk mengujimu. Mamanya tahu sekalinya. Jika ia datang kepadamu, katakan padanya, apakah engkau menyuruh kami menjual sapi ini atau tidak? Itu aja lagi jawabannya takunannya. Bila malaikat itu datang, takune ikam ni nyuruh kami jual kada tak? Itu aja lagi, kada usah lagi baanggar berapa dinar jual kada tak? Itu aja. Nah, kemudian si pemuda ini pun kemudian menemui lagi kepada malaikat nama nyamar itu. Si pemuda itu pun melaksanakan perintah ibunya. Maka sang malaikat berkata, pergilah kepada ibumu dan katakan padanya, peganglah sapi ini, karena Musa bin Imran alaihissalam akan membeli sapi ini dari kalian untuk seseorang yang terbunuh dari Bani Israel. Janganlah kalian menjualnya kecuali dengan dinar seberat sapi ini. Jual aja malaikat, tapi syaratnya bila ikam menjual lawan Nabi Musa, jual lawan Nabi Musa dan ikam minta bayaran nang larang. Bila nyebuhannya sanggup manukari sabarat awak sapi ini lawan emas, jual hak. Bilanya kurang, jangan. Bawa aja malaikat, jual hak. Maka Allah subhanahu wa ta'ala mentakdirkan atas Bani Israel untuk membeli sapi tersebut. Akhirnya ditukari. Besugihan nenek. Sabarat sapi itu emasnya. Nangaran orang parlo leh. Hendak mengungkap kasus itu tadi nah. Caranya seperti ini. Tim penyidik nih. Bukan tim penyidik.
Ada gegempang kan, ini menyelidiki barang bukti ini harus kayak apa kayak itu nah, hendak membuktikan nih. Akhirnya ditukari karena orang memang parlo, ditukari emasnya berapa kilo itulah sabarat sapi tak. Allah telah mentakdirkan atas Bani Israel untuk menyembelih sapi itu. Sembelih orang-orang Bani Israel meminta ciri-ciri sapi itu hingga Musa menerangkan sifat-sifatnya sebagai balasan keutamaan dan rahmat Allah atas bakti pemuda itu pada ibunya. Bani Israel kemudian membeli sapi tersebut dengan harga emas seberat tubuh sapi itu. Ia pun mendapat kepingan dinar yang sangat banyak dari hasil menjual sapi warisan sang ayah. Banyak benar dapat emas. Si anak berbakti mendapat balasan dari Allah atas budi baiknya pada ibunya. Lalu mereka menyembelihnya. Sembelih sapi tadi. Dan memukul orang yang terbunuh dengan bagian ekor tubuhnya sapi. Sebagaimana diperintahkan Allah. Sapinya disembelih. Mbah Tuntong disembelih dikuliti lah. Buntutnya ditatak. Buntutnya tuh aja dihambatakan lawan nang mati. Nang mati ini dihambatakan lawan buntut sapi. Maka orang mati itu bangkit dan hidup kembali dengan izin Allah. Imbah ditapak pakai, dihambat pakai buntut sapi, bangun orang mati. Coba ya dianjir nih. Mau ke hidup dihambat pakai buntut sapi? Bangun orang mati tadi. Urat lehernya mengucurkan darah. Artinya bekas disembelih nih. Wah, hidup orangnya nih. Orang itu berkata, pembunuhku adalah si Fulan, sapupuku saurang. Kemudian tubuhnya jatuh kembali, meninggal di tempat. Mbah Tuntong menyambat itu, pembunuhku si Ano, sapupu sakaliko. Si mayat tadi nama pandir. Akhirnya si pembunuh itu pun diharamkan menerima warisan karena diketahui bahwa inya menjadi otak atau orang nang membunuhnya. Nah, dari cerita ini nang kita ambil dari kisah na ulun jelaskan tadi bahwa bila kita hendak sugih, bila kita hendak dunia menyarah menyasah lawan kita, kunci paling utamanya babakti lawan kuitan kita. Bila kita bakti itu dunia pacang disarahkan Allah. Babakti lawan mama, babakti lawan abah, itu dunia akan menyarah lawan kita. Makanya bibinian nang sudah bisi laki, tolong laki pian itu nah didukung penuh agar inya berbakti dengan mama dan abahnya. Karena melewati isidin babakti lawan mama dan abahnya, berarti dunia itu pacang disarahakan lawan sidin. Nah, sekira kadang maanduh-anduh masalah dunia. Ya opong ini laki kada berduit, nongko ini laki. Coba suruh laki itu bebaktiwan kuitan. Ini kada bang, saurang nama halangi laki. Laki hendak maatari kuitan duit merangot muha. Laki hendak menjenguk umahnya merajuk. Kunci sepeda motor dipatak. Sekira laki kada kau tulak. Nelpon laki tukang ojek minta atar wadah umahnya. Bule ke rumah dikunci lawang. Kayak itulah jadi bini. Itu ngarannya bini nang mahalangi rajaki. Karena kada hendak laki itu sugih berarti. Orang pun hendak laki itu nyaman, masalah rajakinya nyaman. Nah, dukung salah satu jalannya supaya si laki tadi berbakti penuh dengan mama abahnya. Inya nangaran bebakti ini nang paling nyaman nih rahatan kuitan hidup. Mun kuitan sudah mati itu lain kisahnya. Kuitan sudah dalam kubur lain kisahnya. Amun lagi hidup ini amna nyaman. Hendak nukarakan sidin makanan, nukarakan sidin pakaian. Hendak bebakti lawan sidin tuh nyaman lagi hidup. Sidin sudah mati, kada ada kawan apa-apa lagi. Kita lain pada baca Yasin, kena berziarah kubur sidin, nyambung silaturahmi lan kawan-kawan sidin. Paling itu aja. Kada kawan lagi hendak nukarakan baju. Kawalan nukarakan umat sudah dalam kubur, nukarakan baju.
Anak nukarakan wadai, dah kawan lagi. Ini tampulo lagi hidup. Apakah hendak sidin? Kita kawang ngabulkan, kita usahakan dikabulkan. Hendak sidin tuh. Karena itu kunci rajaki yang luar biasa di situ. Nah ini hanya sekedar tambahan daripada sambungan kitab Kaifatakunu Ghaniyan semalam. Artinya ini cerita-cerita yang memberikan inspirasi gasan kita barataan. Ini cerita memberikan gambaran lawan kita bahwa ternyata orang bisi bini nang salehah itu lakas jadi orang sugih. Orang nang bisi kelakuan atau bebakti lawan kuitan itu lakas jadi sugih. Nah, yang paling penting kita cari tadi bila dalam berusaha keberkahannya, biar sedikit tapi berberkat pasti banyak, pasti cukup, pasti sugih. Biarnya banyak mun kada berberkat pasti susah, pasti miskin. Nah itu tah. Jadi hingga sini dululah kajian kita. Insyaallah kita sambung pengajian dengan kitab yang baru pada setengah bulan yang akan datang. Insyaallah kitabnya nanti kita beritahu, dan insyaallah ya ibarat kitabnya ada tuh pian kaina berkomunikasinya lawan panitia aja. Jadi panitia namanya menyediakan kitabnya, jadi tinggal kita artinya manabus lawan panitia tuh. Insyaallah majelis berikutnya pada tanggal 4 November. Majelis berikutnya tanggal 4 November. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.